Domovina nije riječ iz spomenara. Domovina nije riječ iz spomenara i nije pejzaž što se samo gleda. Domovina, to je pogled prepun žara i svaka travka što se nikom ne da. Domovina nije samo poj slavuja što nas tiho takne kad se noć privlači. Domovina, to je bura, oluja u kojoj glas zrije i bivamo jači. Domovina nije tek meko uzglavlje na kojem te čeka jutro, vedro, mlako. Domovina, to je kad je nebo plavlje zato što to želiš i kad nije tako. Domovina nije riječ iz spomenara koju mogu izbrisati kiše i vrijeme. Domovina, to se srcem izgovara i onda kad nam usne zanijeme. Ismet Bekrić.